Ciao ragazzacci, sono Amici125 e siamo qui su WRC5 Allora, siamo con il rally in Polonia Con la difficoltà più alta Configura... no, non posso farvelo vedere Però l'abbiamo fatto un'altra volta Dobbiamo fare il... TS1, TS1 e TS2 Ok, partiamo subito Vediamo un po' come ci troviamo con questa difficoltà Vi annuncio già adesso che io non ho giocato per due settimane Peraltro piove Che cazzo di culo Ok, partiamo Le marce sono cortissime, ricordiamocelo Uh, se ne va dove vuole Uh, chiuso, chiuso, ha detto, ha detto chiuso Ok No, i salti non mi piacciono Freno pesante Freno pesante dove? Ah, chicane, eccola Uh, l'ho presa in pieno L'ho presa in pieno, maledizione a me Maledizione a me quando non prendo le cose fatte bene Me l'ha pure detto, chicane Ho frenato troppo tardi, non frena Ok, qua Ok Ah, che difficile sto gioco Peraltro ho appena finito di giocare di Alutraximator 2 Quindi non sono abituato a giocare il rally Uh, no, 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 aspetta, aspetta Non fare troppi errori Ti prego, ti prego Eh, che tengo Ok No, non mi trovo più a giocare Non mi trovo più a giocare Non mi trovo più a giocare Ho perso troppo Troppo tempo Senza toccare sto gioco E quindi non mi trovo più a comandare la strada Ah, la strada, la macchina Dov'è il pericolo? Per altro, perché più o meno sempre quando gioco io? Ste cazze di case Aspetta signora, non mi dai troppi ordini Io già non ho memoria Seconda, terza, quarta Ok Mamma mia, se ne va Se ne va, se ne va questa cazza di macchina col bagnato Se ne va tantissimo, eh La macchina se ne va da sola Sul bagnato Ed è asfalto, eh Però non tiene Sì, sinistra 2 breve è pericolosissima Ok Va bene Dov'era la sinistra piena? Puttana di tua sorella Ok Ok, così vai Troppo, troppe marce Io ho messo dentro Dov'è destra e sinistra piena? Dimmi che vuol dire piena Forse falla in pieno col gas Eh, ma io il breve Ho paura più del lungo Frena, frena Che sinistra piena ha detto Che sinistra 1 è brutta Sinistra 1 è brutta Mamma mia Come la controllo Vai così, vai così Troppe marce Mamma mia Fammi riposare un po' Me ne sono andato Me ne sono andato Ok Me ne sono andato Me ne sono andato Uff Difficoltà difficile Quindi non dovremmo essere primi Troppo Uh, siamo settimi Siamo settimi Si sente la difficoltà Pensate che un po' che lo gioco Però 10 secondi 10 secondi dal secondo No, ci sta Ci sta Ci sta tantissimo È giusta questa difficoltà Partecipanti 11 Ok Quello c'è la Mitsubishi Fammi capire perché c'è la Mitsubishi Categoria tutti No, tutti Ah, ecco perché c'è la Mitsubishi Questa qui è la Junior Ok Continua Magari Questa non è proprio La nostra La nostra difficoltà Dobbiamo tornare in media Vediamo un po' come ci Facciamo Il giorno d'uno Piove sempre Piove Conferma Vai Vai, vai Destra 5 Ok Ci sto Destra 5 Ho capito dov'è Accendi le luci Ghiaia, ghiaia Destra 3 Chiuso Eh, destra 3 chiuso È brutta Destra 3 chiuso È brutto Mamma mia No, salto no Fermati Per pericolo Sinistra 4 Mantieni la destra Per Shikane Sinistra destra Eh, sinistra destra Paffaculo Tu le shikane Chi li mette ste cazze di shikane No Fammi capire che cazzo di senso hanno ste shikane Uh, mamma mia Mamma mia Mi fanno male le braccia Saltano Saltano T'ho detto Saltano No, aspetta Me ne sono andato Me ne sono andato Terza Terza Quarta Ok No, però questa non è destra 3 Che cazzo mi dici Puttana Tu vai contro di me Vai Ok, così Eh, pericolo io freno allora Sul bagnato però è gestibile Sul bagnato è gestibile signora Eh, già Mi sto ammazzando io a guidare Eh, tieni Ho girato dall'altra parte Ho girato Non mi chiedi perché la macchina gira dall'altra parte Qua col bagnato è un casino Io già lo so guidare con l'asciutto Sì Oh, io te lo do un colpo di freni Un colpo di Ok Uff Eh, che tengo Tengo Secondo te riesco a tenere io? Già tanto se non moriamo Eh, due più breve Dimmelo un altro numero, sai Sinistra piena Sinistra piena Sinistra piena Che cazzo significa? Gira a destra Ha detto Cazzo, ho cambiato Visuale No, no, no Aspetta Ok Ho sbagliato pulsante Non volendo Ah, cazzo Di sesta Di sesta Col bagnato Mamma mia Poi mi sto ammazzando Sì, dimelo un altro signora Io già non me li ricordo Che non me li ricordo Se tu me li dici 150 Qua rompiamo tutte le righe Rompiamo Ok Vai Sì Eh, destra piena Destra piena Sto morendo Sto morendo Ok Non sono morto Per oggi siamo ancora vivi Vediamo se abbiamo migliorato Eh, quinto Guarda, siamo lì Siamo Questa è la difficoltà giusta Secondo me Eh, ci fa divertire questa difficoltà Eh, ci impegna di più Ci impegna Ci sta, ci sta questa difficoltà Mi piace Sono contento della difficoltà che ho scelto Ok Noi ci vediamo nei prossimi episodi Ciao